Shalom, selamat malam Bapak Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Selamat berjumpa di dalam renungan pada malam hari ini. Salam sejahtera buat saudara dimanapun saudara berada. Damai dan sukacita oleh Roh Kudus melimpah senantiasa di dalam hati dan kehidupan saudara semua. Sebelum kita mendengarkan renungan firman Tuhan, mari kita berdoa. Bapa Surgawi, Bapa yang Maha Kasih, terima kasih atas berkat dan rezeki yang Engkau limpahkan kepada kami. Betapa besar rasa bahagia dan sukacita yang kami peroleh darinya. Bapa, pada kesempatan ini kami memohon kepadamu, selalu limpahkanlah hari kami dengan rezeki yang lancar. Selalu penuhilah hari kami dengan rezeki yang kami peroleh dari pekerjaan yang baik. Kiranya apa yang kami lakukan boleh berhasil dan beruntung. Biarlah Engkau selalu berjalan bersama kami dan kami dilingkupi oleh kasih-Mu. Limpahkanlah pula rezeki kepada orang-orang yang belum menerimanya. Biarlah mereka ikut merasakan apa yang orang lain nikmati. Serta tolonglah mereka, bebaskanlah dari kesengsaraan dan rasa lapar. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat, kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, judul renungan kita pada malam hari ini, Dunia Orang Mati. Kemanakah roh orang setelah mengalami kematian? Secara ringkas, iman Kristen memandang kematian bukan sebagai akhir. Dengan kematian, hidup tidak diakhiri melainkan diubah. Tubuh atau badan memang binasa, tetapi roh akan menghadap Tuhan. Kematian adalah gerbang kehidupan kekal. Kematian merupakan suatu peristiwa yang tidak bisa dihindari oleh manusia, karena semua manusia pasti akan mengalaminya. Kematian merupakan sebuah pengalaman yang luar biasa, sulit dihadapi dan tidak dapat dihindarkan. Kematian merupakan suatu pengalaman yang sulit dihadapi, kerana kematian tidaklah mengenal waktu atau tempat. Artinya, setiap manusia, kapan, di mana dan siapa saja pasti akan mengalami kematian. Kematian adalah suatu peristiwa yang nyata dan setiap manusia tidak mungkin dapat menghindarinya, kerana hidup dan mati adalah keadaan yang nyata yang harus diterima oleh manusia. Kematian selalu merupakan suatu perpisahan. Perpisahan tersebut seringkali menyakitkan dan ditangisi. Tampak jika orang yang mati akan berpisah dengan teman, sahabat, saudara atau keluarganya. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, dalam Alkitab dijelaskan bahawa orang yang mati akan meninggalkan kehidupan di dunia ini. Selain itu, kematian adalah suatu peristiwa yang tidak dapat dilawan oleh manusia, kerana semua manusia pasti akan mengalami kematian. Kematian juga dilukiskan sebagai Allah mengambil jiwa, sebab Tuhan Yesus mengatakan dalam Lukas pasal yang ke-12 ayat yang ke-20, "Hai orang bodoh, pada malam ini juga jiwamu akan diambil daripadaku." Setiap manusia pasti mengalami kematian, kerana manusia adalah makhluk yang diciptakan. Oleh kerana manusia adalah makhluk ciptaan, sehingga manusia memiliki keterbatasan, iaitu bisa mengalami kematian. Akan tetapi, kematian yang dialami oleh manusia ialah kematian tubuh fisik. Kematian adalah suatu keadaan yang tidak bisa diketahui dan tidak bisa direncanakan oleh manusia, kerana kematian itu akan terjadi saat yang tidak diketahui manusia dan setiap manusia pasti mengalaminya. Mengenai kematian manusia, hanya Tuhan yang tahu kapan manusia itu mati
atau kapan manusia itu hidup. Sehingga hidup manusia di dunia ini hanya dalam jangka waktu yang terbatas. Sebab apabila orang mengalami kematian, hal itu berarti segala kehidupannya di dunia ini lenyap. Dalam Pengkhotbah 9 ayat yang ke-10 dituliskan bahawa tak ada pekerjaan, pertimbangan, pengetahuan dan hikmat dalam dunia orang mati. Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, jadi dapat dipahami bahawa kematian jasmani ini merupakan akhir dari hidup di dunia ini kerana segala aktivitas, hubungan dengan keluarga dan orang-orang akan berakhir. Selain itu, usia atau umur menjadi suatu ukuran bagi manusia, sehingga manusia mengalami kematian. Dalam Alkitab, umur atau usia manusia sering digunakan saat menyampaikan tentang kematian seseorang. Kejadian 6 ayat yang ketiga dituliskan bahawa Rohku tidak akan selama-lamanya tinggal di dalam manusia, kerana manusia itu adalah daging. Daging atau tubuh manusia bukanlah bersifat kekal, sehingga tubuh manusia dapat mati. Sehingga dapat dipahami bahawa manusia dapat mengalami kematian jika rohnya diambil oleh Allah daripada tubuh. Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, bangsa Israel merupakan bangsa pilihan Allah dan Allah ingin bangsa Israel hidup kudus dan hidup takut akan Dia. Oleh kerana itu, Allah memberikan berbagai perintah untuk ditaati dan dilakukan oleh bangsa Israel. Salah satunya ialah bangsa Israel diperintahkan oleh Allah untuk tidak menajiskan diri dengan bertanya kepada para peramal atau arwah orang mati. Allah memberi perintah kepada bangsa Israel sebagaimana yang tercatat di dalam Imamat 19 ayat ke-31, iaitu, janganlah kamu berpaling kepada arwah atau kepada roh-roh peramal. Janganlah kamu mencari mereka dan dengan demikian menjadi najis kerana mereka. Akulah Tuhan Allahmu. Ayat ini tegas memberi perintah kepada bangsa Israel agar tidak berpaling dan mencari roh peramal, kerana roh peramal atau roh orang mati adalah seorang yang berkomunikasi atau pencari petunjuk atau tanda kepada arwah ataupun roh orang mati. Setiap orang pasti memiliki pandangan tersendiri tentang roh orang mati, dan setiap orang juga pasti mengenal yang namanya roh-roh orang mati. Apalagi bagi daerah-daerah yang okultismenya masih kental, sehingga ada daerah yang masih mempercayai adanya roh orang mati. Ada beberapa suku yang budaya atau tradisinya masih kuat mempercayai roh orang mati. Selain itu, ada orang-orang Kristen dalam suku tertentu maupun budaya tertentu yang masih mempercayai adanya roh orang mati yang bergentayangan. Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, keyakinan-keyakinan akan adanya roh orang mati merupakan sesuatu yang sangat luas, kerana setiap daerah atau setiap orang memiliki pandangan dan keyakinan tersendiri mengenai roh orang yang sudah mati. Kematian seseorang biasanya dipandang sebagai suatu peristiwa yang menyedihkan bagi sanak keluarga yang ditinggalkan. Makna atau arti kata roh dalam Alkitab. Dalam Alkitab, kata roh pertama kali disebutkan menunjuk pada Allah dalam Kejadian pertama ayat yang kedua. Dan roh Allah melayang-layang di atas permukaan air. Kata roh dalam ayat ini ialah ruah. Penggunaan kata tersebut lebih menunjuk kepada Allah, menjelaskan bahawa kata ruah muncul 389 kali lebih sering dipergunakan untuk Allah, dan ruah adalah nafas yang Tuhan berikan kepada umat manusia.
Yesaya 42 ayat ke-5. Beginilah firman Allah, Tuhan yang menciptakan langit dan membentangkannya, yang menghamparkan bumi dengan segala tumbuh di atasnya, yang memberikan nafas kepada umat manusia yang mendudukinya dan nyawa kepada mereka yang hidup di atasnya. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, selain itu, dalam Perjanjian Lama, roh sering diartikan sebagai angin atau nafas. Jika dilihat dari awal penciptaan, manusia diciptakan oleh Allah dengan menghembus nafas hidup, sehingga manusia itu menjadi makhluk hidup. Kejadian 2 ayat yang ke-7 menuliskan bahawa ketika itulah Tuhan Allah membentuk manusia itu dari debu tanah dan menghembuskan nafas hidup ke dalam hidungnya. Demikianlah manusia itu menjadi makhluk yang hidup. Kejadian 2 ayat yang ke-7 menjelaskan tentang keadaan manusia yang memiliki keterbatasan, sehingga Allah yang bertindak untuk memberikan kehidupan atau nafas kepada manusia, sehingga manusia dapat menjadi makhluk yang hidup. Oleh kerana manusia diciptakan oleh Allah dengan adanya roh atau nafas, sehingga dapat dipahami bahawa dalam diri manusia terdapat roh atau nafas yang memberikan kehidupan dan membuat manusia menjadi makhluk yang hidup. Roh ialah inti dari manusia. Di dalam roh ini, manusia mempunyai kemampuan yang diberikan oleh Allah berhubungan dengan Allah, yang adalah roh dan yang harus disembah dalam roh dan kebenaran. Roh merupakan tempat yang suci di mana kehidupan rohani dijalani. Meskipun manusia diciptakan oleh Allah dengan adanya roh dalam diri manusia, penting juga untuk diketahui bahawa manusia adalah satu ciptaan sekaligus satu pribadi. Ia adalah pribadi yang diciptakan. Jika dikatakan satu pribadi, maka manusia merupakan suatu makhluk hidup yang diciptakan dengan adanya kehendak untuk bertindak. Inilah yang dikatakan kehendak bebas manusia sebagai ciptaan. Selain itu, manusia diciptakan oleh Allah dengan adanya tubuh fisik. Namun, tubuh bersifat fana. Kerana saat mengalami kematian, tubuh manusia akan kembali menjadi debu dan tanah. Kerana dalam Kejadian 3 ayat yang ke-19 mengatakan bahawa dengan berpeluh engkau akan mencari makananmu sampai engkau kembali lagi menjadi tanah, kerana dari situlah engkau diambil, sebab engkau debu dan engkau akan kembali menjadi debu. Lukas 8 ayat yang ke-55. Setelah roh anak itu kembali ke dalam tubuhnya, ia mengalami perubahan, iaitu hidup kembali. Dalam hal ini, Tuhan Yesus menunjukkan bahawa ia berkuasa atas roh-roh orang mati kerana ia dapat memanggil roh kembali ke dalam diri manusia. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, dalam Perjanjian Lama, larangan untuk berhubungan dengan roh-roh orang mati atau arwah dan peramal sudah ditegaskan. Imamat 19 ayat ke-31. Janganlah kamu berpaling kepada arwah atau kepada roh-roh peramal. Ayat ini menunjukkan kepada orang-orang yang berhubungan dengan roh-roh orang mati untuk meminta petunjuk, kekuatan dan lain-lain. Jadi, pada masa Perjanjian Lama, penggunaan kata roh-roh peramal menunjukkan pada seorang penyihir, kerana pada masa itu seorang penyihir diyakini dapat mengetahui atau mengerti tentang peristiwa yang akan terjadi. Musa mengingatkan kepada bangsa Israel untuk tidak mencari petunjuk atau bertanya kepada roh orang mati melalui peramal, kerana Allah sendiri tidak mengizinkan hal tersebut. Sehingga diperingatkan dalam Imamat 20 ayat yang ke-6 bahawa orang yang berpaling kepada arwah atau
kepada roh-roh peramal, aku sendiri akan menentang orang itu dan melenyapkan dia dari tengah-tengah bangsanya. Jadi, jelas Allah melarang bangsa Israel untuk percaya atau mencari petunjuk pada roh orang mati. Kerana orang yang berbuat demikian sama halnya tidak percaya kepada Allah. Pak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, Alkitab mengatakan suatu kebiasaan orang-orang Kanaan yang lain yang dilarang di sini, yaitu konsultasi dengan orang-orang mati yang dianggap sanggup meramalkan peristiwa-peristiwa pada masa depan. Sebagaimana yang diuraikan bahawa para peramal lebih dikenal dengan sebutan penyihir atau ahli sihir, kerana pada masa itu diyakini bahawa penyihir atau ahli sihir bisa mencari kekuatan atau bimbingan dari alam gaib atau dunia orang mati atau melalui kegiatan kuasa iblis. Pada masa Perjanjian Lama, Raja Saul merupakan seorang raja yang ditentang oleh Allah kerana menemui seorang perempuan pemanggil arwah. Dalam 1 Samuel 28 ayat ke-8 mengatakan bahawa lalu menyamarlah Saul. Ia mengenakan pakaian lain dan pergilah ia dengan 2 orang. Ketika mereka pada waktu malam sampai kepada perempuan itu, berkatalah Saul, "Cobalah engkau menenung bagiku dengan perantaraan arwah, dan panggillah supaya muncul kepadaku orang yang akan kusebut kepadamu." Setelah kematian Samuel, Saul mengalami tekanan oleh kerana bangsa Filistin menyerang bangsa Israel. Ketika Saul melihat tentara Filistin itu, maka takutlah ia dan hatinya sangat gemetar. Di 1 Samuel pasal yang ke-28 ayat yang ke-5. Oleh kerana keadaan yang membuat ia takut, sehingga Saul berusaha mencari seorang peramal atau seorang ahli sihir. Tujuannya ialah supaya dapat memanggil arwah Samuel yang baru saja mati dan mencari petunjuk daripadanya. Akan tetapi, yang datang kepada Saul bukanlah roh Samuel, melainkan roh jahat. 1 Samuel 16 ayat yang ke-14. Tetapi roh Tuhan telah mundur daripada Saul, dan sekarang ia diganggu oleh roh jahat yang daripada Tuhan. Bapa Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, kematian merupakan suatu peristiwa yang tidak bisa dihindari oleh manusia, kerana semua manusia pasti akan mengalaminya. Hal ini juga dikatakan dalam Alkitab bahawa kematian merupakan sebuah pengalaman yang luar biasa sulit dihadapi dan tidak dapat dihindarkan. Kematian merupakan suatu pengalaman yang sulit dihadapi kerana kematian tidaklah mengenal waktu atau tempat. Artinya setiap manusia, kapan, di mana dan siapa saja pasti akan mengalami kematian. Kematian adalah suatu peristiwa yang nyata dan setiap manusia tidak mungkin dapat menghindarinya. Kerana hidup dan mati adalah keadaan yang nyata yang harus diterima oleh manusia. Selain itu, Alkitab menjelaskan bahawa dalam Perjanjian Baru, kematian sering kali digambarkan sebagai hukuman Allah atas manusia sebagai orang berdosa. Roma 6 ayat yang ke-23 berkata, upah dosa itu maut. Jiwa atau roh yang ada pada manusia bersifat kekal, sehingga kematian yang dialami oleh manusia bukanlah menunjukkan pada kematian jiwa atau roh, namun kematian pada tubuh. Alkitab menjelaskan bahawa kematian adalah sebuah realitas bagi setiap manusia. Dan berbicara tentang kematian, kematian yang dimaksudkan menunjuk pada kematian secara fisik dari tubuh, bukan jiwa. Tubuh manusia boleh mati, tetapi jiwa, prinsip hidup manusia terus hidup. Matius 10 ayat ke-28 tertulis demikian, "Dan janganlah kamu takut kepada mereka yang dapat membunuh tubuh, tetapi yang tidak berkuasa membunuh jiwa.
Takutlah terutama kepada Dia yang berkuasa membinasakan baik jiwa maupun tubuh di dalam neraka. Kematian merupakan bagian dalam hidup manusia. Ketika organ-organ tubuh manusia sudah tidak dapat berfungsi lagi, yang kemudian tubuh itu dikuburkan dalam tanah, sedangkan jiwa masuk dalam alam kekal. Keadaan ini tidak dapat dilepaskan dari kebenaran firman Tuhan yang menyatakan bahawa kematian sebagai hukuman Allah atas manusia yang berdosa. Roh diciptakan oleh Tuhan sebagai kesatuan dari tubuh dan jiwa. Tapi oleh maut, roh itu telah terpisah dari tubuh. Jadi jelas bahawa kematian akan dialami oleh manusia, baik orang baik maupun orang jahat, kerana semua orang telah berdosa dan kehilangan kemuliaan Allah. Dosa manusialah yang menyebabkan manusia harus mengalami kematian jasmani. Sebelum kejatuhan Adam dalam dosa, Adam tidak mengalami kematian. Tetapi kerana dosa Adam yang mencemari manusia keturunannya menjadi orang-orang berdosa pula. Firman Tuhan menegaskan bahawa dosa berkuasa dalam maut, sebab upah dosa ialah maut. Sengat maut ialah dosa. Dengan demikian sangat jelas dalam firman Tuhan bahawa maut atau kematian manusia merupakan akibat dosa manusia. Baik dosa yang terjadi akibat kejatuhan manusia pertama iaitu Adam, maupun dosa yang dilakukan oleh setiap manusia di dunia. Sebab tidak ada satu pun manusia yang tidak berdosa, kecuali Tuhan Yesus yang telah datang ke dunia untuk menyelamatkan manusia dari dosa. Iman di dalam Kristus yang akan membawa manusia dalam kemuliaan surga bersama Tuhan, meskipun secara jasmani manusia tetap mengalami kematian tubuh dalam hidup di dunia ini. Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, kemanakah roh orang mati setelah mengalami kematian? Roh orang mati akan kembali kepada Allah. Alkitab mencatat bahawa roh orang yang sudah mati akan kembali kepada Allah. Di dalam Pengkhotbah 12 ayat yang ke-7 mencatatkan bahawa roh kembali kepada Allah yang mengaruniakannya. Dari ayat ini, kata Allah yang mengaruniakannya dapat dipahami sebagai anugerah Allah, kerana roh yang ada pada manusia itu diberikan bukan kerana permintaan manusia, melainkan inisiatif dari Allah sendiri. Selain itu, penting juga untuk memahami kata kembali, kerana apa yang telah diberikan oleh Allah akan kembali kepadanya, sehingga roh yang ada pada manusia akan kembali kepada Allah yang telah mengaruniakannya. Hal itu akan kembali pada Allah apabila sudah waktunya, iaitu saat manusia mengalami kematian atau meninggalkan dunia ini. Mengenai hal ini, Alkitab mencatatkan bahawa sekali Allah memanggil, manusia harus berangkat. Sekali manusia pergi, ia tidak kembali lagi. Roh manusia secara mutlak berada dalam tangan dan kuasa Allah. Tak mungkin ia menunda-nunda waktu ataupun berjalan kian kemari lagi. Kalau Allah memanggil, manusia pada detik itu juga harus taat untuk menghadap Allah dan tak mungkin kembali lagi. Selain itu, Daud juga mengungkapkan dalam Mazmur 104 ayat yang ke-30 bahawa apabila engkau mengambil roh mereka, mereka mati binasa dan kembali menjadi debu. Jadi, dari kedua ungkapan ayat di atas, dapat dipahami bahawa segala sesuatu yang diberikan oleh Allah kepada manusia akan kembali kepadanya. Sehingga saat manusia mengalami kematian, rohnya akan kembali kepada Allah yang telah memberikan roh itu kepada manusia seperti yang terjadi pada awal penciptaannya. Jika roh orang mati kembali kepada Allah, maka menurut Alkitab tidak boleh ada penyembahan terhadap roh orang mati.
tubuh orang mati kembali kepada debu tanah. Selain roh orang mati kembali kepada Allah, namun Alkitab mencatat bahawa tubuh orang mati akan kembali kepada debu tanah, sebagaimana yang ditulis dalam Kejadian 2 ayat yang ke-7 bahawa ketika itulah Tuhan Allah membentuk manusia itu dari debu tanah. Ayat ini menjelaskan bagaimana proses penciptaan manusia, iaitu tubuh manusia itu terbentuk dari debu dan tanah. Oleh kerana manusia dibentuk dari debu dan tanah, sehingga pada akhirnya nanti tubuh itu akan kembali kepada keadaan semula, iaitu menjadi debu dan tanah. Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, roh orang mati tidak bergentayangan. Seperti yang diungkapkan Alkitab di bahagian sebelumnya bahawa roh orang mati di dalam Tuhan akan kembali kepada Allah, sedangkan roh orang mati yang tidak percaya Kristus akan masuk dalam penghukuman kekal. Artinya, ialah saat manusia mengalami kematian, roh manusia tidak akan kembali ke dunia ini kerana roh itu akan kembali kepada Allah. Selain itu, tubuh manusia juga tidak akan kembali seperti pada waktu ia masih hidup, kerana pada saat mengalami kematian, tubuh manusia akan kembali menjadi debu dan tanah. Jadi jelas bahawa orang yang sudah mati tidak mungkin dapat kembali bergentayangan atau menampakkan diri dan berkomunikasi dengan orang-orang yang masih hidup, baik keluarga, teman maupun orang-orang lain. Dalam Perjanjian Lama, kisah tentang Saul yang memanggil arwah Samuel merupakan suatu peristiwa yang menunjukkan bahawa pemanggilan roh-roh nenek moyang bukanlah sesuatu yang dapat dibenarkan dalam firman Tuhan. Raja Saul sangat ketakutan menghadapi orang-orang Filistin di 1 Samuel ayat yang ke-28, dan dia sangat membutuhkan petunjuk dari Tuhan, walaupun pada kenyataannya Tuhan tidak menjawab ketika dia bertanya kepada Tuhan. Tidak ada petunjuk Tuhan baik melalui mimpi, Urim atau para nabi. Itulah yang mendorong Samuel untuk mencari petunjuk Tuhan melalui pemanggilan arwah. 1 Samuel 28 ayat yang ke-13. Perempuan itu menjawab Saul, "Aku melihat sesuatu yang ilahi muncul dari dalam bumi." Perempuan itu mengaku adanya roh yang ilahi keluar dari bumi yang berkenan menemuinya. Namun kebenaran bahawa roh itu berasal dari Allah tentu harus dianalisis lebih teliti dan mendalam. Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, praktik pemanggilan arwah tersebut jelas tidak sesuai dengan kebenaran firman Tuhan kerana ada beberapa alasan yang mendasar. Pertama, masalah inkonsistensi Saul dalam melarang dan mempraktikkan praktik pemanggilan arwah tersebut. Pada satu pihak, Saul sendiri yang melarang praktik tersebut dalam hidup umat Israel. Saul menyingkirkan di Israel para pemanggil arwah dan roh peramal di 1 Samuel 28 ayat yang ke-3. Tetapi di lain pihak, Saul juga yang mempraktikkan pemanggilan arwah tersebut secara diam-diam di 1 Samuel ke-28 ayat yang ke-7 sampai ke-12. Tindakan Saul tersebut menunjukkan ketidakkonsistennya terhadap masalah tersebut. Padahal larangan untuk memanggil arwah sudah ditegaskan oleh Musa jauh sebelum Saul hidup. Imamat 19 ayat yang ke-31. Itu artinya larangan mempraktikkan pemanggilan arwah itu yang benar, sedangkan tindakan Saul itu salah kerana tidak sesuai dengan firman Tuhan. Meskipun perempuan pemanggil arwah itu mengatakan kepada Saul bahawa ada seorang tua muncul berselubung jubah di 1 Samuel ke-28 ayat yang ke-14, namun hal itu sangat diragukan kebenarannya kerana setan iblis juga dapat menyamar sebagai makhluk terang yang seolah-olah seperti Allah sendiri.
Tuhan tidak mengkehendaki umatnya melakukan praktek pemanggilan roh kerana orang yang sudah mati tidak bisa lagi berhubungan dengan orang-orang yang masih hidup. Dalam Perjanjian Lama, konsep tentang keterpisahan antara dunia orang mati dengan orang yang masih hidup di dunia juga sudah diajarkan dan ditegaskan. Kedua, Tuhan sudah undur dari Saul. Ketika Saul memanggil roh orang mati di 1 Samuel 28 ayat 15, hal itu menunjukkan bahawa praktek pemanggilan roh orang mati yang dilakukan oleh Saul itu tidak sesuai dengan kebenaran firman Tuhan. Allah sudah undur dari Saul kerana Saul tidak mahu taat kepada firman Tuhan di 1 Samuel 15 ayat yang ke-26. Artinya bahawa tindakan Saul itu tidak dalam kehendak Allah. Saul sendiri yang berinisiatif untuk melakukan pemanggilan roh untuk mendapatkan sesuatu yang diinginkannya. Ketiga, akhir hidup Saul yang menunjukkan bahawa Saul tidak dalam keadaan hidup dalam kebenaran firman Tuhan. Saul membunuh dirinya sendiri di 1 Samuel 31 ayat yang keempat. Itu menunjukkan Saul tidak hidup dalam Tuhan. Dia memaksakan kehendaknya untuk mati kerana tidak ingin jatuh di tangan musuhnya. Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, dengan memperhatikan alasan-alasan tersebut, dapat dimengerti bahawa praktik pemanggilan roh tersebut bukanlah praktik yang benar di hadapan Tuhan. Roh Samuel yang diakui oleh perempuan pemanggil arwah tersebut bukanlah roh Nabi Samuel, kerana roh orang mati tidak bisa hidup lagi, atau dengan kata lain, roh orang mati tidak bisa berhubungan dengan orang yang hidup di dunia ini. Roh orang yang sudah mati tidak bergentayangan di antara orang-orang yang masih hidup di dunia ini, sebab dunia orang mati dengan dunia orang yang hidup sudah berbeza, yang tidak mungkin dihubungkan lagi. Jika seolah-olah orang mati bisa datang kepada orang hidup, maka hal itu patut diragukan kebenarannya kerana tidak sesuai dengan kebenaran firman Tuhan. Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, tempat roh orang mati. Pada saat manusia mengalami kematian jasmani atau fisik, rohnya akan berada di salah satu tempat, iaitu sorga atau neraka. Dalam Alkitab, sorga dan neraka merupakan tempat roh-roh orang yang sudah mati. Sorga merupakan tempat terakhir bagi manusia yang benar, sedangkan neraka merupakan tempat terakhir bagi orang-orang jahat atau fasik. Kata sorga dalam bahasa Ibrani adalah Shamayim dan dalam bahasa Yunani Uranos. Kata Shamayim artinya adalah segala udara yang mengelilingi bumi, atmosfer, tempat di mana semua unggas dapat berterbangan di udara. Kadang-kadang menunjukkan ruangan angkasa, udara, planet-planet, awan-awan secara fisik, ada kalanya berbakti tempat tinggal Allah serta para malaikatnya. Dari penjelasan tersebut dapat dimengerti bahawa Shamayim menunjukkan suatu eksistensi bagi orang yang sudah mati yang diperkenan Tuhan. Secara umum, manusia pada zaman dulu termasuk pada masa Perjanjian Lama sampai sekarang memahami sorga sebagai suatu tempat yang ada di atas, yang berbeza dengan bumi ini. Shamayim dimengerti sebagai tempat tinggal Allah yang penuh dengan kemuliaan Allah. Disitulah tempat orang-orang mati dalam Tuhan tinggal. Kata sorga dalam bahasa Yunani ialah Oranos, yang dimengerti satu tempat tersendiri yang berbeza dengan bumi, tempat di langit atau bahkan melebihi langit, yang tidak dapat dijangkau manusia, tempat atmosfer di luar angkasa, tempat yang ilahi, tempat tinggal orang-orang percaya, dan tempat di mana Allah hadir. Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, dalam bahasa asli Alkitab bahasa Ibrani, neraka selalu sama artinya dengan musnah, binasa, destruction, dan kematian.
Neraka tidak dapat disamakan dengan Sheol dan Hades, kerana neraka merupakan tempat penghukuman kekal. Ada beberapa istilah lain yang digunakan Alkitab untuk menjelaskan tentang neraka, iaitu dalam Matius 3 ayat yang ke-12 mencatat bahawa tetapi debu jerami itu akan dibakarnya dalam api yang tidak pernah terpadamkan. Demikian juga dalam Wahyu 21 ayat ke-8. Mereka akan mendapatkan bagian mereka di dalam lautan api yang menyala-nyala oleh api dan belerang. Jadi neraka merupakan suatu tempat penghukuman kekal, dan penggunaan kata neraka sering menjelaskan tentang hukuman bagi orang yang tidak benar atau tidak percaya kepada Tuhan Yesus. Selain itu, neraka juga merupakan suatu tempat orang-orang yang terpisah dari hadirat Allah. Di Matius 7 ayat yang ke-23, pada waktu itulah aku akan berterus terang kepada mereka dan berkata, aku tidak pernah mengenal kamu. Enyahlah daripadaku, kamu sekalian pembuat kejahatan. Lukas 13 ayat yang ke-27, tetapi ia akan berkata kepadamu, aku tidak tahu dari mana kamu datang. Enyahlah daripadaku, hai kamu sekalian yang melakukan kejahatan. Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, sorga dan neraka merupakan kehidupan di akhirat yang disediakan Tuhan untuk seluruh orang yang sudah mati. Orang-orang yang mati akan dipisahkan antara yang tinggal di sorga dan neraka. Allah menyediakan sorga khusus bagi orang-orang mati yang di masa hidupnya percaya dan menyembah Kristus. Sebaliknya, neraka disediakan khusus bagi orang-orang mati yang di masa hidupnya tidak mau percaya kepada Kristus. Sorga dan neraka merupakan tempat yang disediakan bagi orang-orang yang sudah mati. Sorga merupakan tempat tinggal orang-orang mati yang percaya kepada Kristus, sedangkan neraka merupakan tempat bagi orang-orang mati yang tidak percaya kepada Kristus. Sorga terpisah dari neraka. Orang yang di neraka tidak bisa pindah ke sorga. Sebaliknya, orang yang di sorga tidak bisa pindah ke neraka. Keberadaan masing-masing sudah ditetapkan Allah dan tidak ada yang bisa mengubahnya. Orang-orang yang sudah ditetapkan Allah di sorga akan berada di sorga kekal selamanya bersama dengan Allah. Demikian pula orang yang ditetapkan di neraka kekal selama-lamanya dihukum dalam nyala api yang tak terpadamkan. Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, jelas bahwa teologi Kristen Alkitabiah meyakini kematian merupakan akibat dari dosa manusia. Semua manusia sudah tercemar oleh dosa manusia pertama dan juga dosa yang dilakukan dalam kehidupan ini. Dosa itu menyebabkan manusia cemar di hadapan Allah. Kemuliaan Allah yang ada dalam diri manusia ketika Allah menciptakan manusia pada awalnya telah hilang akibat dosa. Allah menegaskan bahawa upah dosa itu maut, dan kerana semua manusia telah berdosa, maka semua manusia pasti mengalami kematian jasmani, di mana tubuh manusia kembali kepada debu dan tanah. Jiwa atau roh manusia tidak mengalami kematian, sebab jiwa dan roh itu sifatnya kekal. Kematian manusia menyebabkan jiwa atau roh itu masuk ke dalam dimensi yang lain, iaitu sorga atau neraka. Bagi orang yang percaya kepada Kristus dalam hidupnya, maka ketika orang itu mati, jiwa atau rohnya akan masuk dalam sorga, suatu tempat yang telah disediakan Allah yang begitu mulia, kerana Allah ada bersamanya. Sebaliknya, bagi manusia yang tidak percaya Kristus ketika ia hidup, maka jiwa atau rohnya akan masuk di neraka, tempat penghukuman yang tidak pernah berakhir. Ketika seseorang mati, maka rohnya sudah ada dalam dimensi yang lain itu. Apakah di sorga atau neraka? Jadi, jiwa atau rohnya tidak mungkin berhubungan dengan orang yang masih hidup.
Sebab jiwa atau roh orang yang sudah mati dengan jiwa atau roh orang yang masih hidup tidak bisa saling berhubungan. Sebab itu, praktik pemanggilan roh orang yang sudah mati yang biasa dilakukan oleh dukun dalam budaya tertentu tidak sesuai dengan kebenaran firman Tuhan. Alkitab menegaskan bahawa orang yang sudah mati, jiwa atau rohnya akan ke sorga atau ke neraka dan tidak bisa berhubungan dengan orang yang masih hidup. Demikian Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, renungan kita pada malam hari ini, dunia orang mati dan kemanakah roh orang mati setelah meninggal dunia. Mari kita tutup dengan doa. Bapa Surgawi, Bapa yang kami sembah di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Bapa yang maha baik, telah sedikit banyak firman-Mu yang kami dengar. Sungguh menjadi manfaat dan pembuka pikiran mengenai kehidupan yang lebih luas. Bapa, terima kasih kerana telah memberkati kami dengan firman-Mu. Selanjutnya, biarlah kami dapat menjadikan firman-Mu sebagai pedoman hidup. Bimbinglah kami menemui jalan yang terang. Ya Kristus, berkatilah kami agar dapat kembali mendengarkan firman-Mu. Berkatilah hamba-Mu yang telah membacakan firman agar dapat melakukannya kembali di lain waktu. Berkatilah kegiatan ibadah kami. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat, kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin.